Yn dilyn y Cobiau Meirch gyda'r adran dy, i ni wastod yn edrych wedyn ni ar Pencampwriaeth Meirch. Ie, felly Matrol Legacy sydd wedi cario'r dydd eleni, y march hun, ac wedyn yn gil Pencampwr, Bwcam Lodge Daniel, eiddo Jesse Apicella. Felly, dau geffil melyn, y ddau'n perthyn i gilydd hefyd, dwi'n meddwl bod yna dipyn o waid tebyg yn rhain, yn dangos eto pwysigrwydd llinach. A dangos hoffter Roger y beirniad o hyn hefyd yn dyfe ar patrwm. Ie, y patrwm, y teip hynny yn boblogaidd iawn gyda'r beirniad Mr Roger Davies. Ond Matrol Legacy sydd yn cario'r dydd. Bydd angen i George Lee i ystwytho unwaith eto, mae yna dipyn o redeg o'i flaen ei heddi yn se. A'r brif Pencampwriaeth dal i ddod. Ie. Ti'n gweld hi'n neud hwnna hefyd? Wel, gwni weld sut... Mae'n anodd i'r march, dwi wastad yn teimlo, achos mae'r march yn cael dosbarth hir. Mae wedi gorfod yn ôl i'r Pencampwriaeth gwrywaidd, a wedyn y prif Pencampwriaeth, lle mae'r gasau wedi cael cyfle i mynd nôl i'r stabal neu'r lori, jyst i ymlacio cael hoi bach, a ddod allan yn ffres eto. So, gwni weld. Wel, mae hon yn olygfa wych i gynulleidfa'r eisteddle unwaith eto wrth i Matrol Legacy fynd ar wobr arbennig yma. Dyma chi Pencampwr y Meirch gyda'r adran dy. A llongyfarched mawr iawn i George Lee yn arwen a'r teulu cyfan. So the